Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan kơ lan, lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua păn kơ. Lŏm kơ bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ing, tơlơi mơi kơ̆ng hmâo đung hăng tơlơi yơt lê. Ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang ta đuaĭ kơdŏp kơ anih lŏn čar arăng. Yua anŭn met wa, ta đuaĭ kơdŏp mơ̆ng čar Việt Nam, lŏn ala tơpơngư ta, yua kơ arăng lŏn sua lŏn ala mă mơnơ̆ng mơnuă, leh dơ̆ng tlĕ dram gơnam, yua anŭn ta hil. Leh dơ̆ng arăng lăng ta ƀu djơ̆ jing sa čô mơnuih ôh, arăng mưč mač kơ ta yua anŭn yơh. Ta đuaĭ kơdŏp čar arăng. Ta kơ đuaĭ kơdŏp čar arăng kơ̆t ta kiăng ngă met wa. Ta kơ đuaĭ kơdŏp čar arăng lĕ ta kiăng abih bang čar tŭm klôm iâu kơ ring gah, leh dơ̆ng wơ̆t kơ ta pô ană plơi pla kiăng ta, arăng djru kơ ta kiăng mŭt lĕ rơngai. Mrô sa ta čang kiă kriê lŏn čar ta pô. Mrô dua ta kiăng hăng tơlơi đaŏ sang jơnum ta pô, git gai ta pô mơ̆n. Pô pơtô ta pô mơ̆n, leh dơ̆ng sang jơnum ta pô mơ̆n, ta ring jia ƀu djơ̆ ring pô dih ring pô anai ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai hiư̆m pă. Ră anai ta đuaĭ čar arăng, đuaĭ Campuchia, ƀu đuaĭ Thái Lan. Lu truh čar Mi dih, Canada, New Zealand, Phần Lan, lu čar ta đuaĭ. Ta tui duah ĕp tơlơi rơngai, tui duah ĕp tơlơi hiam, tui duah ĕp tơlơi pă. Yua anŭn ta tui duah ta hrăm hiư̆m pă, ta đuaĭ čar arăng ta kiăng hrăm kơ tơlơi hiam met wa. Anŭn mông anai kơ hmâo mơnit mông, mơdah đĭ kơ met wa, khua mơdôn, ană mơ̆n, plơi pla, phrâo truh, ƀing phrâo truh kơ ră anai pơ anih čar Thái. Hmâo lu ƀing công an ñu lĕ mơ̆n. Công an Thái ñu hmâo pơtă kơ ƀing kơpul ayŏng adơi ta gơ̆ glĕ sang krư̆ IDC, leh ñu họp brơi rĭm čô. Pơtă brơi ƀing kơ mơnuih phrâo reh. Brơi thâo hrăm tơlơi phiăn Thái. Hiư̆m pă hrăm tơlơi phiăn Thái, hrăm tơlơi phiăn Thái lĕ mơ̆ tui ñu lĕ, ta nao ta krah lan. Ta ƀuh arăng, ƀôdah arăng kơkuh ta, ta kơkuh kơ arăng mơ̆n. Sa. Dua, ta blơi mơnơ̆ng mơnuă, blơi dram gơnam. Tơlơi phiăn Thái lĕ ñu, Yuan pia xếp hàng, Jrai lĕ tiap glông. Pô hlơi nao hlâo ñu nao hlâo, pô hlơi nao tơdơi ñu tơdơi yơh. Yua anŭn tơlơi phiăn ñu. Klâo. Tơlơi phiăn ñu anai hiư̆m pă, tơlơi phiăn ñu lĕ ih đĭ mơ̆ng rơdêh kar kaĭ mơ̆n, đĭ rơdêh ñit ñu, yua xe buýt anŭn. Leh dơ̆ng rơdêh sân theo. Hmâo ayŏng adơi kơ pơtă brơi kơ anŭn kiăng kơ lĕ thâo tar ƀar mơnuih ƀơi rơla anai thâo klă, hlơi mơnuih anih dŏ tị nạn. Ta khŏm wơ̆t kơ dŏ čar Mi kar kaĭ mơ̆n. Ta khŏm hmâo tơlơi phiăn. Pô kơ anai hlâo, anai hlâo. Leh ta đĭ rơdêh xe buýt, ƀôdah đĭ rơdêh pơ Thái đĭ yua rơdêh sân theo rơdêh, anet anŭn. Mơ̆ tui ta đĭ hlâo. Ta ƀuh arăng pi ană hă, ƀôdah pi kian hă, ƀing tha hă, thun tha hă. Ta dŏ tơgŭ hĭ gơ̆, ta brơi ƀing tha lĕ, dŏ ƀôdah phung hơđeh gơ̆ dŏ ƀơi grê anŭn, kah đe lĕ thŏ. Yua anŭn. Leh tơlơi phiăn Thái anŭn lĕ ta hyu pơ dih hyu pơ anai anŭn ta anăm hiăp lu ôh. Yua kơ tơlơi phiăn ñu mơ̆ng ñu hmâo hiăp lu ôh, tơlơi phiăn Thái. Yua anŭn. Ta kiăng hiăp, ta truh pơ anih, ta hiăp ah. Ta hiăp mơ̆ hiăp năng, ta hiăp ôh, ảnh hưởng mơnuih mơkŏn. Yua anŭn pă. Leh dơ̆ng ta hyu ta kah lan. Ƀing mơnuih phrâo rai pơ anih čar Thái, anăm hiăp lu ôh. Anăm hiăp ôh kơ tơlơi ta đơi. Yua dah hơnai lĕ hmâo công an Thái ñu hiam, hmâo mơ̆ arăng ngă mă công an mơ̆. Đa kơ plư ƀơ̆ng prăk. Hiư̆m pă arăng mă. Ñu lăng mơnuih, hiăp ƀu djơ̆, tơlơi Thái anŭn arăng mă yơh. Arăng mă gơ̆t. Arăng kiăng plư prăk. Mơ̆ng anŭn. Ñu khăp pap kơ ta, čar Thái ñu tŭ jum biă mă, ñu khăp pap kơ ană ƀôn sang ta, mơnuih tơpơngư Dêga ta. Samơ̆ ta ƀu thâo hluh ôh kơ mơnuih mơkŏn hiư̆m pă. Ta ƀu thâo luă gŭ ôh kơ arăng. Yua ta đuaĭ čar arăng lĕ ta kiăng hmâo tơlơi luă gŭ yơh met wa. Yua anŭn. Leh dơ̆ng mơ̆ pă ƀơi ană met wa ƀôn sang ta. Nao rơbat tơ̆ng krah lan, ƀôdah ƀuh pơ ôh arăng luh thơ, ta anăm hyu tuñ ôh. Leh dơ̆ng ƀuh añăm arăng mơ̆ng phĭč rŏk kua arăng kleng kơmrŏng, ƀing ih anăm hyu pĕ ôh, yua kơ đa gơ̆t kơmrŏng čar Thái anŭn lĕ ñu hmâo nao wai sa luč. Kơmrŏng anŭn kơdah pơtơi să ƀôdah pơ ôh ñu, ƀôdah pơ pơneh ñu luh ai ñu, ta hmâo liên quan tuñ ôh. Yua anŭn. Tơlơi phiăn anai, tơlơi phiăn yôm, pơpih păng, kơ kơnung djuai mơnuih. Wơ̆t kơ čar tơpơngư ta kăt tơlơi anŭn ta kiăng. Anŭn rơnŭk anai, tơlơi phiăn Thái ñu djă tơ rơnŭk ơi djă tơ đưm đưm met wa. Ơi yă ta đưm ih thâo. Hlơi nao hma kơsor arăng đuč hma arăng lui tơm pluh thŭn laih. Samơ̆ mơ̆ng anŭn hmâo trong lĕ, trong čăt, trong boh. Ih nao pĕ mă trong kơsor arăng anŭn. Hiư̆m pă, kiăng hlŭn mơ̆, rơnŭk đưm dih. Hlơi ơi yă đưm ñu thâo tơlơi anai. Yua anŭn ană tring ah. Abih bang, ta ƀuh tơlơi phiăn Thái anai ñu ngă tui anŭn. Mơ̆ng ih ƀuh gơnam ñu luh anŭn, ih tuñ ñu hil yơh. Ñu ƀu mơak. Tăp năng ñu iâu công an mă ih anŭn yơh. Ñu lĕ gơnam ñu. Gơnam kâo luh ai kâo ƀu hmâo pô hlơi quyền mă ôh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ta tơlơi hơdip ta, ta khŏm răng met wa. Ta dŏ mơ̆ng Việt Nam dih hăng dŏ hăng kơnuk kơna Yuan phung roh ta ƀu thâo ôh, hiư̆m pă. Ta đuaĭ lĕ yua arăng tơjuă, yua arăng tlĕ mơnơ̆ng mơnuă ta, ta đuaĭ. Ta đuaĭ čar arăng yua arăng tơjuă, sua lŏn ala. Puč dram gơnam ta, mă apui mơnŭ ta, čăm ƀing ta, ta đuaĭ. Ta đuaĭ kơ hiam. Pơ ta rai pơ anai hiư̆m pă, ta khŏm hrăm abih bang ta hrăm tơlơi hiam. Anŭn kah ta dưi yơh, kiă kriê lŏn čar ta čar rai tơi. Ră anai ta dŏ hrăm tơlơi luă gŭ, tơlơi lông lăng, ta rĭm čô wơ̆t kâo wơ̆t ih abih bang kơnung djuai mơnuih, ană mơ̆ng tơña Dega ta tị nạn Thái Lan. Brơi ta thâo. Wơ̆t dŏ čar Mi kar kaĭ mơ̆n. Lu pă ta nao, ƀu djơ̆ riêng kơ Thái Lan ôh, hrăm čar Mi ta hrăm mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn arăng tŭ juh mơnuih ƀôn sang ta. Ta ngă ră anai rơnŭk ta anai hiư̆m pă, ñă thâo ñao ñet thâo tlĕ dăp hloh kơ Yuan dơ̆ng. Yua Yuan pơtô, Yuan pơtô găp tơm anai ta ngă ha čơgam tơm yơh. Hiư̆m pă. Thâo ƀlŏr mơai mơ̆n anai dơ̆ng met wa. Ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng pă hmâo anai mă mơ̆ng Yuan. Yua anŭn abih bang ta hơdip tị nạn, wơ̆t ta dŏ ta čar Mi dih nah. Ta hơdip čar Mi ăt ngă hlŭn ƀu djơ̆ čar ta mơ̆n. Ta khŏm hơdip hiam mơ̆n. Tơlơi ta hơdip hiam, ƀu hmâo pô hlơi ôh hil nač ta. Tơlơi hơdip hiam lu mơnuih, djuai mơnuih mơkŏn ñu thâo khăp kơ ta. Yua ta thâo hơdip hiam. Khă dah ih ƀu thâo tơlơi ñu tơ mơ̆n, samơ̆ ih hơdip hiam. Ñu mơak, ñu tŭ jum ih. Hruh ngot ñu pha ih, sar keo ñu brơi ih mơ̆n met wa. Yua ta hơdip hiam. Bơ hơdip sa čô mơnuih ƀu thâo luă gŭ, ƀuh mơnơ̆ng mơnuă arăng duñ phiăn tăm. Ƀuh mưč mač, ƀuh thâo ñik ñak kơ arăng ring gah puă sat kơ arăng anai dih hiư̆m pă. Khă dah ih thâo tơlơi Thái, khă dah tơlơi Mi kah dih kah anai, ih ñik arăng anai ñu ƀuh ƀu djơ̆ ôh. Thái arăng lŏn čar arăng anai mơ̆ tŭ met wa. Arăng tŭ jum kơ ta, ta thuê sang arăng, mơak yơh. Pơ ta lĕ ta thâo lĕ ta thuê sang arăng ta mưč arăng, yua kâo thuê sang tui hlơi kâo kiăng ngă, tui hlơi kâo kiăng hiăp, tui hlơi kâo kiăng ur yơh. Ñu ƀu găl ôh. Yua anŭn. Ih lĕ ih hmâo tơlơi dưi ih thuê sang. Pơ Thái lĕ ôh kâo ƀu brơi ih thuê sang kâo, tha prăk ih hmâo prăk. Ha rơbăn, ha tỉ, 2 tỉ tơ mơ̆n, sang pă ih kiăng mă. Ƀơi ih kiăng nao. Hlơi čang ih. Arăng hmâo tơlơi dưi. Arăng khă dah mơnuih ƀun ƀin tơ mơ̆n, mluk mơkut mơ̆n, čar arăng dŏ ƀơ̆ng khŏ tơ kah lian tơ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi hơdip arăng, hiăp arăng lĕ arăng hmâo nua. Arăng anai jing pô phŭn pô lŏn met wa. Pơ ta hmâo tơ mơnuih tuai đôč anŭn tơ ih hiăp. Hiăp hơrbăn hơrbâo anŭn. Hơbôh đôč ih hiăp arăng hmư̆ mă. Arăng hiăp hơbôh anŭn, arăng hmư̆ hơbôh mơ̆n. Ih hiăp hơrbăn hơrbâo anŭn, ƀiă arăng hmư̆ tăp năng arăng hmư̆ ôh tơlơi hiăp ta. Yua kơ ta lĕ jing mơnuih tuai. Anŭn brơi thâo sang anŭn mơ̆n anŭn met wa. Ta dŏ tị nạn anai čar arăng ta khŏm luă gŭ abih bang. Mă mơ̆ng tơlơi luă gŭ anai arăng či tŭ jum ih nao anih tal klâo. Tơdah ih hơdip ƀơi čar arăng anai lĕ ih ƀu thâo hiam klă ôh. Mơñum ƀơ̆ng ƀing tăm, ñao ñet ƀing tăm, kuai ƀing tăm, kiaŏ pơteh ƀing tăm, mưč mač tlĕ mơnơ̆ng mơnuă arăng tăm, či duñ ƀiă dram gơnam arăng luh. Yua pĕ ƀiă ñam arăng tơkrah lan, hiư̆m pă. Arăng lăng lĕ lĕč ih. Ta dŏ tị nạn anai lu Thái Lan anai, ƀu djơ̆ lĕ ta lĕ ƀu hmâo kamra arăng hmâo soh đôč. Arăng dưm mơnuih dăng mơnuih. Ta dăng ta tị nạn dăng ta. Dưm ƀơi tơlơi hơdip ta ih rin arăng thâo. Ih hmâo huă arăng thâo. Ih kơnap arăng ƀuh mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn abih bang bruă anŭn, anăm lĕ kâo ngă ƀu thâo lah. UN ƀu thâo, ƀu djơ̆ arăng ƀu thâo, arăng thâo abih bang. Samơ̆ tơlơi arăng dŏ lăng arăng pơhrăm kơ tơlơi hơdip kơ ta brơi ta thâo mơ̆n. Brơi thâo krăn kơ ta hlơi ta či. Anŭn ta lăng kơ Yuan pia vị trí ta anai lĕ. Ta lĕ jing mơnuih tị nạn, lĕ nă đôč, đôč kơdŏp. Ta anăm pơang pô, anăm pơđĭ pô, anăm kơyâo ngă, lu mơta ôh. Ta hơdip kơnăm Ơi Adai čem ta guah tlam hŏk mơak ih met anai, ayŏng anai, adơi adih, adih, anŭn anai yôm. Khă dah ih dŏ Việt Nam bác sĩ tơ mơ̆n, khă dah ih đại học tơ mơ̆n, khă dah ih mục sư tơ mơ̆n, ih rai pơ anai jing đuč đač. Yua kơ kâo kiăng lĕ ta đuč đač. Đuč đač lĕ jing ta ƀu hmâo nua ôh, ta đuč kơdŏp čar arăng. Tơ ih hmâo tơlơi rơngai kơ dih. Ih dŏ lŏn čar ta pô, sang anŏ ta pô, mơ̆ng anŭn ta hmâo nua. Mơ̆ng anai tơ ih či rơgơi, khă dah ih lĕ bác sĩ arăng ƀu yua ih lah rai čar Thái Lan anai yua ih. Ih pơdah bằng cấp arăng ƀu tŭ jum ih lĕ, ih lĕ mơnuih tị nạn, ayŏng adơi ah. Yua tơ anŭn. Tơ ih lĕ kâo mục sư djă bằng cấp ih arăng prah ƀơi anăp sang jơnum. Ơi Čan, ơi Čan tŭ jum ih mơ̆, ơi Čan brơi ih kiă kriê sang jum lĕ hmâo. Ơi Čan hmâo tŭ jum ih anŭn ôh. Arăng lŏn čar arăng pô, kơnơ̆ng ih dŏ djru tơm kơ arăng đôč. Yua anŭn, anŭn tơlơi phiăn ta hơdip abih bang bruă ta khŏm plih, ta khŏm mưn, ta khŏm thâo, khŏm luă gŭ kơ ta pô. Khă ta tơ čar Mi, khă ta čar Thái Lan. Ta mă mơ̆ng tơlơi hơdip hiam anai yơh arăng či pia đuaĭ ta, ta hơdip ƀu hiam lĕ či pia đuaĭ ta. Arăng tơlăng ih tơ anai yơh. Yua anŭn ƀu djơ̆. Anŭn mơ̆ng anai Dega News, jưh kơ tơlơi yăt lĕ, kiăng mơnuih, kiăng ană ƀôn sang mơ̆ng tơña.